Governu hamutuk ho igreja liuhusi Parókia Becora oferese kamizola kompleta ho imajen Amu Papa nian ba prizioneiru na'in 400 resin. Atividade distribuisaun kamizola ne'e realiza iha prizaun Becora, domingu loron 8 fulan Setembru tinan ne'e. Arsebispu Metropolitana Dili, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva hateten, Parókia Becora hola parte ba Dioseze Dili nian. Nune'e liuhusi Parókia Becora, simbolikamente entrega kamizola ba prizioneiru sira hamutuk 400 resin, liga ho vizita Amu Papa ne'ebé sei to'o mai iha Timor-Leste iha segunda-feira aban. Nune'e prizioneiru sira bele hatais kamizola ne'e bainhira partisipa iha misa boot pontifikál Tasi-Tolu, ne'ebé sei prezide direta husi Sua Santidade Papa, iha loron 10 fulan Setembru tinan ne'e. Iha fatin ida-ne'e, ita-nia mak ohin hanoin mós kona-ba sirkunstánsia ne'ebé ita-boot sira iha. Labele envolve, labele partisipa diretamente, mak ami ohin to'o ne'e, hakarak la'ós lori buat boot ida. Lori de'it kamizola ohin ne'ebé sarani sira ne'ebé ba Tasi-Tolu. Ita-nia governu rasik mak prepara kamizola ne'e fahe ba sarani sira ne'ebé sei ba Tasi-Tolu, ba dioseze tolu hotu. Ita-nia mak parte ida husi Dioseze Dili ninian. Ami sente katak Becora hola parte Dioseze Dili ninian, maski eles balu bele mai husi Dioseze Maliana, balu bele mai husi Dioseze Baucau, maibé imi hotu hela iha ne'e, ami hakarak atu halo mós ita-boot sira hotu. Iha momentu ida-ne'e bele partisipa iha eventu ida-ne'e, hodi simu mós kamizola ida, vizita Papa ninian ne'e, sei fahe mós ida-idak ba iha ita-boot sira iha loron ohin. Enkuantu Ministru Justisa Sérgio Hornai dehan, fizikamente maske sei la partisipa iha eventu istóriku ne'e, maibé hanesan sarani katólika, sira bele akompaña misa boot ne'e liuhusi live streaming. Ohin ha'u hamriik, esforsu ida lalais hamutuk ho ita-nia amu kapelaun, hamutuk ho ita-boot sira, servisu prizionais nian, organizasoens não governamentais sira, nasionál i internasionál sira, ho ema matenek, lalais ohin hamutuk, ohin ita bele konvida ita-nia bispu, ita-nia kardeál, ita-nia monseñór, bele mai hamutuk ho ita. Fó mensajen ida klaru, katak igreja hamutuk ho ita-boot sira. Governu, nonu governu konstitusionál, hamutuk ho ita-boot sira. I horisehik, iha desizaun ikus, katak presiza mós tau atensaun ka importánsia ba iha rekluzu sira, para atu bele partisipa iha eventu istóriku ida-ne'e, eventu peregrinasaun ida importante. Di'ak ita-boot sira la marka prezensa fizikamente, maibé ita-boot sira bele akompaña liuhusi ekran ka transmisaun ida, ita-boot sira hanesan kristaun bele hasa'e ita-boot sira-nia devosaun, hanesan ema fiar-na'in ba iha ita-nia fé, hanesan ema katólika. Kardeál primeiru ba Igreja Katólika Timor-Leste ne'e mós fó bensa ba fatin no layar ne'ebé prizioneiru sira sei akompaña transmisaun direta misa pontifikál Tasi-Tolu iha tersa-feira agora. Entretantu, husi totál prizioneiru 400 resin ne'e, na'in-rua mak sei reprezenta hodi tuir misa iha Tasi-Tolu ne'e. Totál prizioneiru ne'ebé daudaun ne'e dadur iha prizaun tolu, Becora, Suai no Gleno, hamutuk 637. Ne'ebé kompostu husi prizaun Becora, hamutuk na'in 426, Suai 114 no Gleno iha na'in 97. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.